siostro, widzę, że tutaj macie taki bardzo dobry środek Panie dezynfekujący. Geraldzie, proszę się więc- uspokoić. A więc siostro, bardzo proszę o tę bułeczkę, naprawdę, bo taki zestresowany jestem. No proszę, serdecznie. Proszę nic nie mówić. Siostro, proszę o narkozę natychmiast. Doktorze. Doktorze, coś się dzieje z pacjentem. Siostro, narzędzie numer 3. Siostro, no co tak u nas robi? Niech ją siostra jakimś flaszkiem walnie. Pacjent odchodzi, musi się teleportować do jego ciała. Chcę puszczę strzały ci, bo nie mam nic na koncie, dobra? No dobra, to ci odzwonię, nie ma problemu. No, za kamerek, poczekaj, sygnał mam tutaj. Poczekaj, muszę zadzwonić, przepraszam. Halo? O co chodzi? Przecież na operacji jesteś. Jaka operacja? No słuchaj, jestem w ciele, facetem, no co ty? A, w robocie jesteśmy, sorry. Ty no podaj mi ten kabel. Kabel? Siostro? Poproszę kabel. Dobra. Panie Geraldzie, budzimy się. Co się stało? Panie doktorze, czy mógłbym się dowiedzieć, co mi było? Jaka była przyczyna mojej choroby? Proszę bardzo, to było u pana. To był zator w aorcie. Proszę uważać na produkty z dużą zawartością żelaza. Proszę uprzejmie to na pamiątkę sobie zabrać. Proszę bardzo. Przegiął pan bagietę niestety.